Yeah, my people, now well done. Another day. Yeah, now this Untouchable, Precious, Koboko, MC Mbaka, and who again? Mr. Mike, all these people, them, now their issue. No, now I just want touch it a little bit. I be no wan talk until I hear maybe Flower Boy's own part, but it looks like he no get interest in getting involved in these things because I never see any video from him. I don't know whether he do any video. But having said that, I don't know when friends don begin choose girlfriend or wife for somebody. I never know. Where they think say they get right. Now, before I go make these things na parts. This one, next na Koboko own part I wan talk. Another video I go talk about MC Mbaka. Now, this Koboko's own part now, he just completely disgrace himself, right? Just disrespect himself right in front of Precious. Before I go, let's hear this video real quick. If something wey wan affect you badly, I no go talk. Baba, abeg, if na nonsense you come talk, abeg, comot for my house. Abeg, I dey beg you now. So wetin make you carry Precious come, make come do wetin now? Wait, do you have conscience at all? You no get shit, you no get conscience. How can you talk online? You still get mind to come this place. So I'm talking to him now. You are, Why would I talk to you? You're talking to me as what? I don't understand. Why are you here? Baba, no follow my baby. Why are you here? You no even get shame, no conscience. Any of my guy, any of my guy wey no support me, abeg, make the guy go. Wetin be you own? Because wait, I tell you something. Wetin you come dey put video for? Okay, na make dem video and see anybody wey dey watch, make dem watch. This girl, na girl wey you train. Girl wey you train. So how is that an issue? Na girl wey you train. You carry this girl, dem dey call. Were you not the one calling him daddy? Who asked for your opinion? Do you call him daddy? Who asked for your opinion? Wait, I'm asking you a question. It's none of your business. It is none of your business. Wetin dey do you now? I don't understand your This girl don call you daddy before. You be enemy of progress. I dey talk, you dey call me enemy of progress. As your guy, I go see something wey bad for you, I no go fit tell you. I'm telling you say you no suppose mind. I go propose to Precious. Wetin concern you? I go propose to girl wey you dey call like your daughter. What's your business? You're like a daughter to this person. And so what? Untouchable, I travel come this place and I know why I dey tell you this thing. If this thing go work, I go tell you. I know the kind of person you are because he has money. On a normal day, all the guys you've met, you never see guy. Okay, you want to tell me this is the first person that has proposed to you? Lie say na Untouchable be the first guy to propose to you. Look at me. Now, I don't even know how these people, I don't know this Koboko issue. I don't know wetin be his issue. When I hear that story, I no wan play other videos. Even there's one wey I see am dey kneel down, dey beg Precious. Now you bring yourself down to that level, Koboko. You be somebody wey I dey like sometimes, you know, when I get time, I go watch his program, watch your program. But for you to come now with this leg wey you bring come, you say you travel all the way to Untouchable's house to come and do what? In front of Precious. If you say Koboko, I mean, if you say Untouchable na your friend, and you wan discuss as a man or his relationship with am, na in front of the same person wey he wan marry or wey he propose to, na you come dey talk am for, and you expect am to respect you. I don't know how una dey do for Nigeria. Una go dey oppress somebody, una go expect am to keep quiet. Who tell you now say you get right now to choose either relationship or a wife just because you be friend? All you can do as a friend, if you came now, even the reasons wey you dey give now, why you dey even dey against Precious now, e no even make any sense. He say Precious wan marry, he agree to marry Untouchable just because of his money. The other woman wey you dey find to come marry Untouchable, na because of stone. If Untouchable dey roast today, say he no get, the person wey una dey carry up and down, wey una dey force, wey una wan enforce on Untouchable now, he go gree stay? Una forget now. You another reason why they give now be say because Untouchable and Precious dey call themselves daughter and daddy. That na a hindrance for them to get married. Are you serious? He never say in Igbo land where wife and husband dey call themselves mommy and daddy. And apart from that, let me not even go into all of that. Now, you dey talk, do you know how, do you know, I know say you go know wetin, how e take start with, between Untouchable and the Precious. How Untouchable went and picked this girl up from, let me just, their case na a case of being picked out of gutters. Now, this man don succeed, touch this girl up, touch am up to the level when he feel say he don reach up to his own standard now to come in and propose. And I no even ask this man whether he get am for mind since, wetin make am he keep, apart from, of course, I know say Untouchable dey help. I know say e dey help. And even Precious was one of, for Untouchable's help of Precious was one of the reasons why I even started watching Untouchable programs. And I believe say some other people too wey begin follow Untouchable then, na because of Precious. Wetin be the difference? Wetin cause? Wetin, what for all of this wey they give? Na say because Untouchable get money, that's why Precious want. Which woman now dey find man wey dey suffer? And let me tell you, if you dey talk of say Precious, Untouchable get money, make una no forget. This Precious of a person, oh yes, I understand say Untouchable bring am from where he dey suffer. But she played a part in Untouchable's growth. If una no know, una go check am well. Because of Precious, because of the way where Untouchable take care of Precious, a lot of people begin fall in love with Untouchable and begin follow Untouchable as well. Even grow his followership. Una dey go dey call a girl. The girl una dey go call na say he spend time with Untouchable. He do this, he do that with Untouchable. Who no want happiness? Who no want happiness? Who no want rest of mind? If Untouchable, with all the time wey he spend with that girl una dey talk about now, say Untouchable see am say na somebody get rest of mind, he go leave am, come follow Precious? Una dey talk with sense at all? The Okoboko now wey dey come dey stand now dey talk against this girl now for her front. You expect am to be quiet. You expect am not make e no talk. You get luck say even the Precious herself even get small respect. If na some of these girls wey their head no dey house, e dey their front, dey castigate them. They even dey go against their marriage. If you no comot for that place, say something no happen to you. You just, na inside water e just push you, you come outside jeje, nothing do you. Make una dey follow. See, make una put on friendship, friendship, friendship. Make una put una self where una suppose dey. No be everything una go involve una self fully. Just because say na Nigeria, anybody, any opening wey anybody give, you go come inside that opening, come feel say he now get mouth or he get decision to make. Who give una? Who give you Okoboko now to decide or to choose for Untouchable? Can Untouchable choose for you who you love? Who you don't love, can Untouchable come and tell you now say no marry the person or no follow the person? Say because the person na your money dey look for. You wey never marry now, if you don balance, say you don balance, say you get money, you no go marry. And the person wan marry you, you no go come say because he feel say he get confidence now say at least the person wey dey marry now say you go fit give am good life. Wetin una dey talk sef? Well, I no blame on all these things wey happen. Na Untouchable na him cause am. Na him make a relationship o dey open to una so much that una now feel say una get decision to make for am. So much so that him feel say, or una feel say he need una validation for him to marry or propose to a girl. If Untouchable and Precious dey call themselves mommy and, I mean, daughter and daddy, how that one take stand against their relationship? How e take stand against their marriage? So with all this touching wey Untouchable touch this girl all finish now, make the girl now go fall into another man's hand wey go maltreat am, or wey no go even give am value. This man train him thing up. He pick am up from where he pick am up. He train am up to his level, and he choose now to marry am. Wetin be the problem? You come now, dey talk say na because of money. You come now, dey talk say you dey call am daddy, you dey call am daughter. That one na excuse? Koboko, just find somewhere else and do your thing.